Minister Swam Kumar की disqualification case के अरोब hearing असी Manipur Legislative Assembly की Speaker Tribunal दा पांगथोखरे Speaker ना judgment reject तौदुना थमखरे अमसुंग इंडिया की ख्वाइदगी चाउबा म्यूजिक लेवल अमसुंग मालेमदा ममिंग चलिबा टी सीरीज ना नॉर्थ ईस्ट स्टेट ता लेरिबा नहासिंग की टैलेंट योखनबा मणिपुर दा मिटेंग नबी मैं खुरुमजरी अदोमने इंग्रीबस इम्पैक्ट न्यूज़ ने आई बिजाना मनोहर मेमना हौजी पुंजा आसी फाबुगी मरुबा पाउसिंग मियामदा पिजरी माहौल मिनिस्टर टी.एस. कुमार बो डिस्क्वालिफिकेशन तौनबा मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की स्पीकर ट्रिब्यूनल दा थारखिबा वाकत सिंगे अरोबा हियरिंग असी पांगथोक्तुना जजमेंट रिजर्व तौदुना थमख्रे कांग्रेस एमएलए के.एस. जयकिशन ए.के. मीराबाई आर.के. इमो ओ सूरज कुमार के मेघचंद्र यावने एमएलए तरा मंगाना पिटिशनर सिंह ओइदुना थारखिबा तोंगान तोंगानबा केस तरा मंगा की हियरिंग अदो पिटिशनर सिंह की काउंसिल ओइना सुप्रीम कोर्ट की सीनियर एडवोकेट एस.जी. हसनैन एन इतोम्बी मोहम्मद फैजल अमदी बबोई ना महुत सिंधुना सरुक याखी लोइनना रेस्पोंडेंट सिंह की काउंसिल ओइनसु सीनियर एडवोकेट एस पाउनम अमदी एस गुणवंता ना सरुक याखी अयुपुंग तरामाथोइदगिना नुंथिल पुंग अमरोम ताबा फावबा चथखिबा हियरिंग अदुगी मतंगदा पिटिशनर सिंह की काउंसिल ओइना सरुक याखिबा सुप्रीम कोर्ट की सीनियर एडवोकेट एस.जी. हसनैन नाहाई ngasi pangthokiba final hearing aduda speaker na nakal anima ki wafam sing taraba matungda minister sang kumar gi judgment asi reserve oina thamki loinana makha tana nakal animak na argument tawningba leirabasu february 12 phawbada speaker gi tribunal da written argument oina pisilaknaba khangalakle haiki Honorable Speaker, the matter was heard against the disqualification petition, Mr. Shyam Kumar, Minister Manipur Government, and the judgment is reserved. And Honorable Speaker also directed us to file any additional document if you need and written submission till 12th February. Thereafter, judgment will be delivered. इंडिया की ख्वाइदगी चाउबा म्यूजिक लेवल अमसुंग प्रोडक्शन हाउस ओइबता नतना मालेमदा ममिंग चलिबा टी सीरीज ना नॉर्थ ईस्ट स्टेट ता लेरिबा नहा सिंगी टैलेंट योखनबा मणिपुर दा मिजेंग थमलकले टी सीरीज की फिल्म एकेडमी अमा ओइना गुवाहाटी दा हंदक लिंखतुना मपुंग फाना चलाइबा हौख्रबा टी सीरीज स्टेज वर्क्स एकेडमी ना सेनापति डिस्ट्रिक्ट की डॉन बॉस्को कॉलेज मराम गा खुसम नदुना लमदम असिगी मीडिया अमसुंग एंटरटेनमेंट ता टैलेंट लेबा नहा सिंग योखनबा पांदम थमली हिरम असिगा मरी लेनना ngasi टी सीरीज स्टेज वर्क्स एकेडमी गी ऑफिशियल सिंगा इम्फाल की नॉर्थ एओसी दा लेबा होटल क्लासिक ता पामी सिंगा उनबदा एकेडमी असिगी सीईओ सुबदीप साहना फोंदोरकपदा टी सीरीज स्टेज वर्क एकेडमी असी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ता इंडिया की अहानबा ओइना नोइडा दा लिंखतुना माई पाकना चलाइरी लोइनना नॉर्थ ईस्ट स्टेट ता मीडिया अमसो एंटरटेनमेंट की लमदा सिंथांगनिंगाई ओइबा मोंगदा टैलेंट लेबा नहा कया लेरी टैलेंट लेबा नहा सिंग असी मतमगा चुनाबा इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की इक्विपमेंट अमदी ट्रेनिंग पीरबदी नॉर्थ ईस्ट स्टेट ता फिल्म पुथोकपदा ममिंग चलिबा मणिपुरी फिल्म इंडस्ट्री असी मालेम की थाकता पुखटपा ngamgani हाइबगी थाजबा फोंदोरखी लोइनना फिल्म एकेडमी असिना परफॉर्मिंग आर्ट्स अमसुंग प्री पोस्ट प्रोडक्शन के तोंगान तोंगानबा कोर्स कया अमसु तंबगी खुदोंग चाबा पीरी नॉर्थ ईस्ट स्टेट की ओइना कोर्स की फी लौबदा स्पेशल पैकेज सु पीगनी हाइरी लोइनना स्टेट असिगे टैलेंट लेबा मियोय मंगा अमसु खंदुना तमनिंगबा कोर्स तंबदा लेमना तमहनबगी खुदोंग चाबसु पीगदौरी हाइरिबा फिल्म एकेडमी असिना मणिपुर गवर्नमेंट अमसु मणिपुर यूनिवर्सिटी का कोलैबोरेशन तौदुना थबक तौनिंगबगी अपामबसु फोंदोरखी लोइनना मणिपुरी शॉर्ट फिल्म अमसु फिल्म एकेडमी असिगा खुसमनरगा पुथोकनबा पाइपलाइन दा लेरे हाइरी Cinema is a medium of, it needs a lot of technicalities. Then when the technicalities come, the equipments are very much required. It's a practical thing. So day by day it is enhancing. So yeah, you may have a very good actors, or you may have, Sujakanta sir will agree with me, you have very good directors, but if you don't have the good equipments, then you will not get the required result. If you have that actually, so language will not create a barrier. So it definitely can go to any market actually. So in that way, if we invest, that we are doing, as you asked a very great question, sir, that we are investing a lot of things to enhance the standard of the regional film.
Paumi Singh Unaba Aduda Saruk Yakiba Manipuri film maker Laimiam Surjakant Sarma Amasung Manipuri film actor Soma Laishram Anigi Maikaidagisu T Heresna Lokaliba Kongtang Asida Apenba Amadi Tagatpa Fongdoki Loinana T series na Baikalak Liba Kongtang Asida Manipuri film Toriba Amadi film that Tawa Yauzaba Singna Yaushin Mangam Labadi Manipuri film Asigi Thak Asi Wangkhatpa Ngamgani Haibagi Thazaba Phongdoki Loinana T series stage work academy Asigi information center ani Manipur gi mafam ani da haibadi Don Bosco Maram amasung Khuyathong road Thangal Bazada leragani haidi Okay, Manipur daso hozik filmmakers natraga hozik sound designing tawriba VFX pairiba sorry me am say already moise knowledge ti laraga basic knowledge ti laraga khoigi ka haitare khuthadabam natraga well equipped leitaba dugumba technical line or sida mayam na putharaga leiba mayam yauri so if this institution comes aduga moina sigi kano sigi institute sida part mo itaragadi akhoigi northeast amadi khoi manipur da su hena chakhatpa production mayam puthorakani sahi kullama kudra ama film experience di lelaba film maker oiraba aduga technology is the sahi kudingi development lakpunina ngasi ma tolaiba technology singse masi handle do bang amuktaba aduna technician amaga film maker amaga adjustment gi lingwa lakpa Imphal Ukrul Lambi gi Minithong amasung Lamlong Kaithel gi traffic point ki sarukta traffic police personnel singi masing hengat hanba amasung road median hapa gi tangai fadaba leire haidiba lambi asida passenger gari thoriba yauna gari macha amasung achoba thoriba singna niyong kaina thoningba mawngda gari thobana control tobinaba leitaba dagi lambi asi asukki matik chilhalle masigi mathakta gari singna niyom lana khamjinba mafamda khamba amasung passenger puba gari singna mafam chadana mi hapnaba amasung khamnanaba gari khamba asina lambi asi amukka hena chilhanbagi achoba maram oidi lambi asi ge lamlong kaithel ge traffic point area da median leitabana maram oraga niyom lalabasu chumlabasu gari macha amasung achoba thoriba singna masa masana hana chalhoraga loire khanna gari thongnabana lambi asida ro mari manga thokna gari thongnabadagi traffic jam thohan bada achoba maram sing oidi Masina lengak amasung mari lainaba loisang singna chatpada chapchaba mityeng changduna Imphal Ukrul Lambi gi Minuthong amasung Lamlong Kaithel gi traffic points gi sarukta traffic police personnel singi masing hengat hanba amasung road median happy bagi tangai fadawal leire Myanmar gi Mandalay da leba Bamon Khunjau Mandapta Rajashri Baigal Chandra Cultural Foundation Manipur gi Mapalak Suba Foundation de pangthok lunaba miyoi chamaga humdrana saba kangbu ama Imphal thadukri khongset asida JN Manipur Dance Academy Sri Sri Govindaji Bharti Seva the Nat Sangit Academy and Research Center ya school yauna tongan ba cultural organization singi artist sing saruk yari Myanmar da pangthok lugadoriba foundation day asida lamdam asigi jagoi isai wari libana chingba thorong kaya utkani hairi wari liba classical Manipuri solo dance na chingba item kaya aikoina mandri gi khunjong mandopta akoina numit nini chumna pangthok charugani lone na mafam lamdam madugi leiriba aikogi maitei gi leiriba mayam dugi da Manipur gi chanabi amadi akogi kala sanskriti sibu akoina moida masak takna ba moibu akoina jagoi sei sei Manipur gi sumain tawi haibana chingba lamja bebar khudima ka lone na ada phongdong nubugi damakta handaki tanja si laujabani Matang swai se break ama lojage break ke matungda China gi mathangda coronavirus na Hong Kong da mioi ama sihan khibagi pau amadi Manipur ama Somalengi tongan ba I pau sing puduna laksage impact news mi ta don review mayambo muka na taram lok seri bulletin sigi makhata ba pau miyam da picheri China gi mathangda coronavirus na Hong Kong da mioi ama sikre lekhidraba mioi asi masagi chahi kunthamapan sure mahak haukiba thada China gi Wuhan dagi halakpani hairi amaromda Karnataka government na state asigi border district Dakshina Kannada Koduga Chamarajnagar amadi Mesuri da
सर्विलेंस टीम सिंह थमदुना स्क्रीनिंग थबक चेक्सिना चथरी चाइना दगी हलकपा कर्नाटका मचा हुंफु हुमदोय टेस्ट तौबगी मनुंगदा मियो 59 होम आइसोलेशन दा थमली नाकलमरोमदा नागालैंड दसु स्क्रीनिंग तौबगी थबक अकनबा मोंगदा चथरी चाइना दगी लाकपा मियो 19 हुमदोय टेस्ट तौबदा पॉजिटिव ओइबा नत्रगा चिंगनाबा अमता यावदे हाइरी केरला कोरोना वायरस के अनोबा केस अमा थेंगनाखिबगा लोइनाना लेबा आसिगी ओइना पॉजिटिव ओइबा मियोय अहुम सुख्री ngarang ningthokaaba numita China gi Wuhan University da mahai tamba miyoy asi virus asina nare haina confirm tokibani loinana Kerala da miyoy lising ani gi mathakta yum amadi hospital sing da observation tawduna thamne laina asi epidemic state calamity ni haina lauthokna ba warep lawri haina Kerala lenga ki maikai dagi health minister KK Sailajana phongdorakre laina asidagi mapung phana ngak thok naba akanba khongthang kaya lokhatpa hore hairi Delhi Assembly Mikhal Gamari Lenana Tongan political Luchingba Singna Magi political party Singda board Fanganana Bagi Damak road show public meeting Yauna Yumtong Kuding Changdun Akanba Monda board Kombagi Tabak Chatari Mikhal Asigi Damak Ngasinung till Prime Minister Narendra Modi na West Delhi gi Dwarkada Pangthok Parali Amada Wang Angatori senior BJP gi Luchingba Amadi Gujarat ki Chief Minister Vijay Rupani na ngasi Chandni Chokta BJP gi Damak board Khongani senior Congress leader Amadi Punjab ki Chief Minister Captain Amrinder Singh Haryana gi Hanagi CM Bhupendra Singh Huda Amadi Rajya Sabha gi MP Raj Babar Nasung asi pangthokpa public meeting kayada saruk yagani Aam Aadmi Party ki convener su oriba Delhi ki Chief Minister Arvind Kejriwal na ngasi party adugi manifesto fongani Mikhal asida BJP AAP Amadi Congress na kan mamong da lamba tawnari Sidhumdra leba assembly Mikhal adu da punna candidate Chatruka Humpu Nipana Thengnari Masida voter lak nimpu taret na lak leba thang numita haibadi February Nipan da vote thadanakani Mikhal asigi vote masing February 13 da thigani Arab Bulletin asige headlines amona miyamda thamjari Minister T.S. Swamkumar ki disqualification case ke aroba hearing asi Manipur Legislative Assembly ki Speaker Tribunal na pangthokri Speaker na judgment reserve tawduna thamkhri Amasung India ki khwaidagi chawba music level amasung malemda maming chaliba T series na North East State lairiba Nahar Singh gi talent yongkhanaba Manipur da meeting thamlakri